I zauważmy, że z tyłu meczet wygląda podobnie do podlaskich kościołów, do podlaskich cerkwi. Dlaczego? Czy my się czujemy Polakami? To odpowiadamy, że się nie czujemy, my Polakami jesteśmy. Dynia, cebulka, O tak jak Jezu, mówisz. jaki to jest zapach. Gryź i próbuj. Gryza. Witam Państwa bardzo serdecznie. Pozdrawiam z Podlasia, miejsca, które jest zamieszkiwane przez ponad 1 milion Polaków. Dziś ostatni już odcinek z serii Podlasie z Jak to daleko. Moi drodzy, zaczynamy przygodę w miejscowości Łużany. Łużany to malutka wieś położona nieopodal Kruszynian i miejscowości Krynek. Dziś opowiem Wam o polskich Tatarach, którzy mieli ogromny wpływ na nasze losy, na to, gdzie dziś jesteśmy. Dlaczego pokazuję Łużany? Ponieważ tutaj można jeszcze zastać starą architekturę drewnianą z Podlasia. No widać, że te wioseczki już są na wyjściu, że tak to określę. Bardzo często domy opuszczone. Zobaczcie, eternit obite taką papą smołową, żeby woda nie szła. Stare drewniane okiennice, a w nich firany. Zaczynam z tego miejsca. Ono takie klimatyczne, a i po drodze warto przyjechać. Tutaj prawdopodobnie ktoś mieszka. Dlaczego tak mówię? Bo trawa skoszona. Ale najprawdopodobniej nie mieszka na stałe. Taki domek letniskowy. Tak, jest to ostatni odcinek z prostej, prozaicznej przyczyny. Ponieważ ruszam za granicę. Zgadnijcie, w którą stronę. W komentarzach z przyjemnością poczytam. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, komentarz i poczta sandałowa, żeby podać odcinek dalej, moi drodzy. Jedziemy na Kruszyniany. Ciekaw jestem, czy Tatarzy, którzy ostali się w Kruszynianach, a rodzin, jak dobrze mniemam, jest 8 tatarskich, czy dalej mówią podlaską gwarą, po swoim. No zobaczymy. Kruszyniany. Miejsce na mapie Podlasia. Miejsce na mapie Polski, w którym przecierają się kultury i religie. Prawosławie, katolicyzm, islam. Jechać wolno, bo krowy można spotkać. A to już, powiedziałbym, nie taki częsty widok. No jedziemy, może kogoś spotkamy. Kto by poopowiadał? Wiecie, że kierownik w różnych krajach był, począwszy od Afganistanu, Pakistanu, po Irak, po różne kraje w Afryce, gdzie panuje islam, a niekiedy islam, który opiera się o szariat. Szariat to zasady. Te najbardziej restrykcyjne. To w takim telegraficznym skrócie. Ciekaw jestem zatem, jaki jest islam tutaj w Kruszynianach. Jak on ewoluował, a może nie ewoluował? Zapytam Tatarów. Krynki 11. Za 200 metrów dotrzesz do miejsca docelowego. Meczet. Zajdźmy do środka. Za chwilkę spróbuję poszukać Dżemila. Dżemil to przewodnik, który oprowadza na co dzień tutaj właśnie w Kruszynianach. Opowiada o historii Tatarów. Jak się uda, on wam opowie. Jak się nie uda, kierownik wam opowie. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tutaj mamy widza. Serdeczne pozdrowienia pani Jurku. Słuchajcie, jesteśmy w meczecie. No ale meczet utrzymuje muzułmańska gmina. To jest ponad 100 Tatarów. Z tej wsi pochodzą, ale mieszkają w Białymstoku. Niektórzy mają domki letniskowe po ciatkach. Na razie w tym meczecie modlimy się w piątki wakacyjne, bo mieszkam na dużo w domach letnich, ale przyjeżdżamy na święta 9 razy do roku i wtedy modlimy się w większym gronie. U nas jest powiedzenie, że Kruszyniany Bochoniki to Mekka Medyna polskich Tatarów. I dla nas to jest miejsce ważne, bo pod górkę jest cmentarz. A cmentarz jest czynny tutaj, w Bochonikach i Warszawie. Miera Tatar w Szczecinie czy we Wrocławiu, to go przeważa pochować przy rodzinie. Wsi święta katolickie, prawosławne, muzułmańskie, nie ma kiedy pracować. Słyszeliśmy. Bo nawet jak sąsiad nie zaprosi, to nie wypada pijować rzeczy, kosi trawę. Trzeba uszanować. I nasz meczet jest 1782, ma 200 lat. Nie ma strzelistych minaretów do nieba i 12 lat temu meczety uzyskały status pomnika historii. Meczet ma
niszę michrab. Michrab. I Michrab. michrab. To. Mi na ucho nie chrap. Te schodki to minbar. Nie myli z minibarem. Minbar to kazalnica. Duchowny stoi na górze, twarzodowiernych wygłasza kazanie. Kazanie jest po polsku, a modlimy się po arabsku, bo przedobaczony Koran to interpretacja. A modlący klęczą na kolanach? Pokłony, skłony, gimnastyka. Cały czas w ruchu. I u nas nawet jak się ma 80 lat, to też robi pokłony, skłony. U nas ławki są tylko dla chorych. I tu się modlą mężczyźni, a kobiety za fironeczko z tyłu oddzielnie, żeby się nie rozpraszać w czasie modlitwy. No jak to Pawlak mówił, z przodu woda usiądzie, to kto nie do wchodzią się zgrzeszysz. U nas nijakiego pokuszenia nie ma, trzeba przychodzić. I na ścianach wiszą muchiry, cytaty z Koranu. U nas wizerunki ludzi, zwierząt są zakazane, pośród czci Boga, a wizerunku Boga nie ma. Tutaj szachada. Nie ma Boga oprócz Najwyższego, a Muhammad jest jego wysłannikiem. My wierzymy w jedynego Boga. Tora, psalmy Dawidowe, Ewangelia i Koran to święte księgi. My wierzymy w proroków, ale nie mamy świętej Trójcy. Wedle muzułman nie powinno się na proroka Jezusa mówić Syn Boży. Boga nikt nie zrodził, nikogo nie mógł zrodzić i nikt jest mu równy. Pan Bóg nie czyni różnicy między prorokami. Hacz na zdjęciu, pielgrzymka do Mekki. Trzeba odbyć, jak zdrowe finanse pozwolą. Mój brat był, ja jeszcze nie byłem na takiej pielgrzymce. Trzeba się 5 razy dziennie modlić, pościć w miesiącu Ramadan, no i ostatni obowiązek jałmużna. Trzeba 2,5% bogactwa przekazywać biednym. Nasz duchowny ma rodzinę i pracuje. Nasz duchowny mieszka w Białymstoku. Ma żonę, 3 dzieci, jest kierowcą autobusu MPK. A święta nasze to Ramadan Bairam, zakończenie postu, 3 dni. Pierwszy dzień modlitwą i dziękujemy Panu Bogu za post. Po modlitwie składamy sobie nawzajem życzenia. Dzieci się obdarowuje pieniążkami, słodyczami. Spotkania rodzinne, a u nas jest miły zwyczaj. Wynajmiemy wtedy restaurację w Białymstoku i bawimy się na balu tatarskiej. Zabawa dobrego rana. Można się pobawić, ja tak uczciwie powiem, to się młody tata może rozejrzeć za drugą połówkę życia. Tu się trzeba skupić, na balu trzeba się rozejrzeć. Drugie święto to święto ofiarowania. Jak na bal tatarski przyjedzie chłopak z Wrocławia, potańczy dziewczyną z Sokółki, a się dziewczynie spodoba. To babcia dziewczyny z Sokółki wykonuje 2 telefony do kuzynów na zachód Polski i na 3 dzień wiadomo, co to za chłopak. Wywiad działa doskonale, szybko. Nic się nie ukryje, to mała społeczność. Najwięcej 600 Tatarów mieszka w Białymstoku. Mamy w Białymstoku 2 zespoły. Dorośli dzieci tańczą i śpiewają piosenki. Około 100 mieszka Tatarów w stolicy, ale do 300 w Trójmieście. To jak inni Polacy, repatrianci z Wileńszczyzny po wojnie. Gorzów, Trzcianka koło Piły czy Wrocław to repatrianci z Białorusi. Tatarzy się czują Polakami i 2000 przyjechało na ziemię zachodnie. Później duża część zjechała do Białegostoku, żeby żyć obok siebie. Ale w większości Stalin nie wypuścił i na Litwie mieszka 3, a na Białorusi 5000. My często mamy kuzynów za granicą. Moja mama jest akurat z Kruszynian, a tata z Chorodyszcza, z Podnogródka. Moja babcia z Wielkobraci przyjechała do Polski, ale siostra babci została i mam rodzinę na Białorusi. A językiem nie mówimy 300 lat, mówimy już po polsku. A historyk, politolog, pan Selim Hasbiewicz, nasz Tatar, napisał wierszyk pod tytułem Tatarski sen o naszej tożsamości. Mieszka we mnie Polak i Tatar. Jeden nosi Maciejówkę, drugi Krymkę. Znak szable, ostrzał tak samo. Szalony poezją na stepach Kipczaku, tatarską szablą walczę o Wielkopolskę. Wilcze futro z litewskich lasów na obu leży tak samo. I my, Tatarzy w Kruszynianach, jesteśmy od 12 marca 1679. Jan III Sobieski nie ma czym zapłacić Tatarom za służbę na dół ziemię, przeniósł 45 rodzin wojskowych z Litwy. A nasi się pod Wilnem z XIV wieku uciekali z powodu wojen i są przyjmowani na służbę. Pod Wilnem jest do dzisiaj taka wieś Sorok Tatary, 1397, 600 lat. Mógł się Tatar ożenić z miejscową kobietą, a dzieci wychować w naszej wierze. Jako żołnierze stali się szlachtą z prawem do sądu, broni, służby.
My z tej wsi mamy ładne polskie nazwiska. Murawski, Popławski, Bogdanowicz, Talkowski, Halecki, Jasiński, Aleksandrowicz. Ale są nasze z końcówką polską. Na przykład od imion Achmatowicz, Ryzwanowicz. Tytuł książęcy Murza, Murżicz. Od herbu Półtorzycki, Asanowicz. To nasza. A imiona mamy już tureckie, arabskie. Selim, Bekir, Fatima, Tamerlan, Żoneta. Albo ze Starego Testamentu. Adam, Ewa, Maciej. Tylko jeden woli mieć po polsku, a drugi po turecku w papierach. Maria to Miriema, Józef to Jusuf, ale ciekawszy to Mustafa. Każdy myśli egzotyczne imię, a to po prostu Stefan. I legenda mówi, że pułkownik Samuel Murza Krzeczowski z Kruszynian uratował życie dla króla pod Parkanami. Więc jak ktoś nam teraz zadaje pytanie, czy my się czujemy Polakami, to odpowiadamy, że się nie czujemy, my Polakami jesteśmy. I Polsce żołnierz na koniu dziękuję. To ułan. A ułan to po tatarsko oznacza właśnie młodzieńca. Z tych 6 chorągwi litewskich jedna była nazywana Łańską, bo książęta mieli nazwisko Łan. A żyła to najlepiej wyszkolona chorągiew, to pisano w uchwałach sejmowych tworzyć oddziały wedle wzoru łańskiego. Na początku pan młody statą i ze świadkami modli się w domu. Na stole stoi chleb, woda i sól i tak żegna dom rodzinny, okrążając z nimi 3 razy stół, trzymając się rękoma. Później nasz pan młody przyjeżdża do domu pani młodej i panią młodą w czasie głośnych targów wykupuje za słodycze. Kilkadziesiąt bombonier trzeba ofiarować, bo słodycze to są bogactwa. Bo na stepach cukier był na wagę złota. Ale bomboniery bombonierami, jak sąsiedzi postawił bramę, mogą za bomboniery nie puścić. To trzeba mieć w zanadrzu. U nas para młodych stoi na skórze barani. To ma przynieść szczęście, bogactwo. A na stole leży Koran i Sadoka, ofiara ze słodyczy. Na początku się wspólnie modlimy. U nas imam mówi, żeby żyć w miłości, w zrozumieniu, wychować dzieci w islamie. Odnosi się dobrymi słowami do starszego pokolenia i opiekować się rodzicami. Duchowny mówi, że trzeba być wyrozumiałym wobec rodziców do końca życia tak, jak oni byli wobec nas, jak myśmy byli małymi dziećmi. Przed przysięgą prosi, żeby pani młoda przykryła twarz welona. Mama przykrywa welon. W czasie przysięgi objęcie rękoma, kciukami ku sobie. Po modlitwie przysiędze mamo trzeba welon, duchowny podaje młodzi, nakładają obrączki, wpisują się do księgi, podpisują się świadkowie. A na końcu wszyscy goście modlą się za szczęście młodej pary i świadkowie dzielą te słodycze w podziękowaniu za modlitwę. A później mamy wesele. I nasz Tatarów jest mało, więc wesela są duże. Jak się zjadą 2 rodziny po 100 osób, to jest okazja do spotkania potem. I my musimy wziąć ślub cywilny najpierw, bo nie ma umowy z państwem. Azan jest w domu. Nasz duchowny przyjeżdża do domu rodziców. Mama dziecko przy modlitwie rytualnie obmywa ubierek, kładzie dziecko na korzuszku. Obok dziecka leży Koran, Sadoka ofiara ze słodyczy i tort. Przy stole jest imam, rodzice i azani chrzestni. Duchowny intonuje azan. Nawołuje dziecko na pierwszą z modlitw. Odmawia modlitwy i kama o jedności Pana Boga, trzymając dziecko za palca wskazującego prawej rączki, żeby wiedział, że Bóg jest Bogiem. Mówi mu wyznanie wiary do uszka. Mówi modlitwę kizmet, żeby się kierować świętymi księgami. I nasz duchowny trzyma dziecko kciuka prawej rączki i powtarza mu imię. Święte zmarłych obmywają, a zmarłych zatyka się otwory i zawija się płótnoniane, wiozą supy na końcach. Mary leży na spodzie trumny w całunie, przykryty suknem, u nas Mary zakryty, nie oglądamy po śmierci. U nas kilku, 3 duchownych modlą się Koran nad nim, goście się wtedy przychodzą pomodlić, a rodzina na ofiarę robi takie bułeczki, takie placki dżajme czy taką halwę. Z domów pogrzebowych po południu, po 12 się wyprowadza. Przywozi się na cmentarz w trumnie, a do grobu się puszcza w same całunie. My rozwijamy w grobie zwoju modlitewne taławary, a zamiast trumny układamy tylko daszek z desek. Takie na 1,10 m deski pionowo, naturalne, z kosem i po bokach. Jest Mary leży, że pochyla mu się głowę prawą stronę Mekki. Akurat Mekka na południe, więc u nas wszyscy nogami na wschód. Jest modlitwa, każdy przesypuje po 3 garści piachu, a na końcu modlitwa kończąca i rodzina dzieli tą ofiarę. I my nie mamy stypy, ale 40 dni po śmierci, rok czasu po i na kolejny dzień jest w domu wieczerza, wspominki.
spotkanie rodzinne w domu z modlitwą za zmarłego, uroczystym obiadem i dzieleniem ofiary. Bo mi jak były małe dzieci, to zjadały batoniki Snickers, Mars, orzechy w czekoladzie, żona śliwka w czekoladzie. My to tylko Michałki z garetkami zostawały. Ale jak dzieci były niegrzeczne, też ptasie mleczka nie robią, dla mnie zostało. Ale jak dzieci były niegrzeczne i miały zakaz na lody, to Michałki z garetkami też ginały. Jest dużo słodkiego. No i to są nasze obyczaje od podszewki. I nasza wieś po wojnie było 300 mieszkańców, Tatarów 100, ale uciekali do Białegostoku Sokółki za pracą. A teraz my Tatarzy wracamy, stawiamy domki letniskowe. W 1909 były tylko 2 rodziny tatarskie, jedni dziadka umarli, a 7 rodzin wróciło na staniec. My Tatarzy wracamy i wieś odżyła. Tak? No u was nie ma rozwodów. No jak to? Państwo nie mają rozwodów tutaj. Macie stwierdzenie nieważności ślubu. Stwierdzenie nieważności ślubu, a nie o uroku. Ja mu nie mówię o cywilnym. Nie ma rozwodu. U państwa, u katolików nie ma rozwodu, jest stwierdzenie nieważności ślubu, a nie ma rozwodu. To jest po prostu małżeństwo może być nieskonsumowane tylko. Nic więcej. Nie, unieważnienie. Unieważnienie. To jest rzecz dyskusyjna. To ja skończę o rozwodach. U nas są rozwody, bo to umowa nie jest sakrament święty. Jak ktoś złamał zasady umowy, można się rozwieść. Więc jak ma się rozwód cywilny zgodnie z prawem, po cywilnym 2 osoby przyjęły duchownego, nadal mają taką wolę, duchowny po prostu spełnia ich wolę i daje im rozwód muzułmański. Po Koranie napisane, przez całe życie możesz rzucić ludzi nienawidzi się, to lepiej się roześli w pokoju. O. Ale jak pije się alkohol? Religia zabrania, a my żyjemy po 3 lat, niektórzy piją. Niektórzy się w tej baterii zasymilowali. No bo jak Polakami się czują i są Polakami, no to ja. Ale to nie ma obowiązku bycie Polakiem pić alkoholu. To w cechach narodowych nie jest. Chyba, że w negatywnych pijaństwo za szlachty. Akurat nie jest dobra cecha narodowa. Wydaje, Polaków jeszcze tacy, coś wsiądzie taki i powie ze mną się nie napije. Weź. Ale jesteś, że nie pijesz. no może, ciężko no, ciężko. Dziękuję. Zauważcie, że w meczecie nie ma podobizn świętych, jest kaligrafia, czyli są to cytaty z Koranu, a tutaj mamy wyznanie wiary. Tak jak oglądaliście odcinki z Afganistanu, Iraku czy z Pakistanu, bardzo często proszono mnie o to, żeby powtórzyć tak zwaną szahadę, czyli przejść na islam. Tutaj mamy wgłębienie świątyni, które jest skierowane w kierunku południowym, czyli w kierunku Mekki i Medyny. Tutaj biuro Jamila, a tutaj podwyższenie, na którym piecze i modlitwę odprawia imam. Kolejny raz nie udało się wyrwać przewodnika i pokazać wam w sposób, powiedziałbym, taki indywidualny, ale nie martwmy się. Bierzmy to, co daje los, cieszmy się z tego, co daje los i zauważmy, że z tyłu meczet wygląda podobnie do podlaskich kościołów, do podlaskich cerkwi. Dlaczego? Dlatego, że architekci budowniczy, którzy budowali tenże przybytek religijny, byli stąd, więc budowali tak, jak potrafili. No i meczet wyszedł troszkę jak świątynia chrześcijańska. Czy to złe? Oczywiście, że nie. Moi drodzy, zobaczcie, dachówka pokryta gątem. Gąt to nic innego jak drzewo iglaste. Teraz jest ruch turystyczny, w sensie sezon. Sezon, zobaczcie ile ludzi. Nie wierzcie temu, co mówią w telewizji odnośnie perturbacji na granicach i że tutaj w ogóle niebezpiecznie. Zobaczcie jakie grupy. I teraz przejdziemy się na cmentarz, na Mizar. Poopowiadam wam troszkę, a później na koniec odcinka zabiorę was do tatarskiej jurty, gdzie spróbujemy różnych przysmaków. A sunnici, jak i w Afganistanie, jak i w Pakistanie, winni modlić się 5 razy. To szyici modlą się 3. Ale pytanie, czy w dzisiejszym świecie Tatarzy modlą się 5 razy? Ciężko powiedzieć. Trzeba by było zapytać Tatara. No i ciężko powiedzieć, czy prawdę by powiedział. To tak samo troszkę jak z Pakistańczykiem czy Afgańczykiem. Z sunnitami. Jak zapytasz, ile razy się modli, to ci powie, że 5. No a czasami 3 razy ominie, no bo wiesz jak jest. Bo gorąco było, bo zasnął, bo to, bo tamto. Świat się zmienia. Świat już nie jest taki ortodoksyjny, taki twardy, taki, powiedziałbym, ściśnięty religią. Ludzie młodzi zwłaszcza
coraz częściej lubią luz. Czy w kulturze, czy w religii, czy w tradycji. Nie wiem, czy to dobre. Można by polemizować. Luz sprawia, że ta tradycja czy kultura wolnymi krokami umyka. Zapominamy. Cmentarz muzułmański nazywa się Mizarem. Mizar w Kruszynianach. Здесь moja mogiła, tutaj mój grób i mój proch. Moje prochy, ja doma, a wy w gościach, ja w domu. A wy, czyli ty, ten co tu przyjechał, w gościach jesteś. Muzułmanin, kiedy wchodzi na cmentarz, to wchodzi na cmentarz prawą nogą. O tak. Hop. I zaczyna odmawiać modlitwę za zmarłych. Ta powitalna modlitwa nazywa się salam, czyli salam alejkum. Pokój z tobą. Malejkum salam. Z tobą również. Kiedy podchodzą do nagrobku, kładą rękę i odmawiają modlitwę. Mahometa. Też cyrylicą. Proszę. Tatarzy również i z Rosji pochodzą. Umier 22/1892. Kierowniku, czemu na tym mizarze są nagrobki z cyrylicą? Rosyjskie. Już tłumaczę, moi drodzy. To są tatarskie korzenie. Polacy, Tatarzy, którzy osiedlili się w Kruszynianach, pochodzą z obszarów dawnego Wielkiego Księstwa Litewskiego i Złotej Ordy, które przez wieki były częścią Imperium Rosyjskiego. A język rosyjski był często używany w dokumentach urzędowych i inskrypcjach. Zabór rosyjski. Ogromny wpływ na Polskę miał. Kierowniku, a powiedz proszę, co tu tyle kwiatów, a zniczy nie ma? No nie ma zniczy. Kwiatów dużo. Zniczy nie ma, ponieważ ogień w zniczu nawiązuje do pogaństwa. A to już być nie może. Lejla Safrewicz. Więc kwiaty sadzą, ale od czasu do czasu ktoś z rodziny, może ta część chrześcijańska, może ktoś prawosławny, znicz przyniesie. Obrazić się nie obrażą. A czemu mieliby się obrazić? Omer Sadi. Nie obrażą się. Tak jak powiedziałem, wielokulturowość, mieszanka. Wszyscy żyją ze sobą w zgodzie. Samuel Bajraszewski, 76 lat. Kiedy mówimy o mieszaniu się kultur, warto wrócić do serii Kazachstan z jak to daleko. Dlaczego? Ponieważ tam zesłani Polacy również mieszali się z lokalnymi Kazachami. No i przechodzili na islam. Niektórzy przechodzili, niektórzy nie przechodzili. Tak jak na odcinkach możecie zauważyć, osoby, z którymi rozmawiałem, robiłem wywiad, to Polacy z krwi i kości, którzy pamiętają jeszcze stare czasy, którzy mówią w języku polskim. Dlaczego mówią w języku polskim? Ponieważ zachowali chrześcijaństwo, modlą się w języku polskim. Dzięki temu, że się modlą, nie zapomnieli naszego języka i naszej kultury. I powiem wam, że zawsze kręci mi się łezka wokół, kiedy widzę te mniejszości narodowe, a mianowicie Polaków gdzieś na końcu świata, czy to Syberia, czy to Kazachstan, Kirgistan, czy to Uzbekistan, a nawet, moi drodzy, Polacy mają swoje 5 minut w Indiach, w Iranie. To jest ogromna historia. Zobaczcie koniecznie ten odcinek Polski cmentarz w Iranie. To znajdziecie w serii Iran z jak to daleko. Polecam serdecznie. No normalnie powiem wam, że aż serce się kraje. Pogrzeb powinien zostać wykonany w przeciągu 24 godzin. Na początku taki nagrobek się robi z kamienia, a po 40 dniach, a nawet do roku stawia się już nagrobek murowany, taki jak tutaj. Ale jak widzimy na tych przykładach, nie jest to regułą i myślę, że to w dużej mierze zależy od tego, czy dana rodzina po prostu ma budżet na to, żeby postawić tak wyniosły, ładny nagrobek. Jak będziecie w Kruszynianach, to koniecznie przyjdźcie na ten mizar. On jest dosłownie 150 metrów od meczetu. Nie przyjść tutaj, to
Duża strata. Z jednej strony cieszę się, że jest tak dużo turystów, a z drugiej strony myślę sobie, że ciężko ogólnie materiał zrobić, no bo jak jest dużo turystów, no to ci przewodnicy, a ich jest bardzo mało, to są po prostu zaaferowani turystami. Teraz, szanowni państwo, udajemy się coś zjeść, coś tatarskiego. Tatarskie rysy. Piękne. Kobiety, mężczyźni na twarzach pełni. Usta pełne. Tutaj na płocie te zdjęcia przypominają mi dzieciństwo. Słuchajcie, ja kiedyś jadąc na takim rowerze byłem tak mały, że musiałem wchodzić pod tą ramę i tak pedałowałem, tak jechałem sobie 5 km do najbliższego miasteczka, do sklepu, a tutaj sianokosy. Też brałem udział, podgrabiałem. Restauracja tatarska jurta. Drodzy goście, jeśli macie ochotę spróbować kuchni tatarskiej, zapraszamy. Dżenetta Bogdanowicz to jest pani, która zarządza tutejszym przybytkiem, jurtą tatarską, a wiecie, że mam problem z imionami, z zapamiętywaniem imion. Dżaneta poszła wybrać, zdałem się totalnie na nią, zdałem się na jej gust i na jej kubki smakowe. Poprosiłem, żeby przygotowała kilka potraw tatarskich, tak żebyście mogli zobaczyć i żebyście mogli spróbować za pośrednictwem mnie tychże pyszności. Dżanetty wam jeszcze nie pokazuję, moi drodzy. Ona zaraz przyjdzie, więc przedstawię was. I teraz zobaczcie, co tutaj można zamówić. Babka ziemniaczana znamy, kartoflaniki, to pierogi z kartoflami, kołdun tatarskie, pierę kaczewnik, czeburek. Powiem wam, że będę musiał tutaj szefową podpytać, cóż to pysznego, kryszonka. Zagwisz, a konie podejdą. Kurczę, zapomniałem jak się gwizdże. O co chodzi, ty? Człowieku. Ty, nie umiem gwizdać bez użycia palców. Nie ma koni! No to nie ma. Nie ma. Bardzo chciałem zobaczyć konie i nawiązać do nich fakt, że Tatarzy świetnymi jeźdźcami są. Tatarzy dosiadali konia, tak jak obecnie robią to dżokeje, co powodowało, że konie biegły szybciej i dalej. Tatarzy, kiedy nacierali na jakiś punkt, to wyobraźcie sobie, że zawsze nacierali z większą ilością koni. W momencie, kiedy było więcej koni, przeciwnik nie mógł oszacować, jaka jest liczebność wojska. Mądre. Pani Dżanetta, gospodyni, szef... Dżeneta. Pomylę pewnie z 200 razy, moi drodzy. Dżeneta przygotowała smakołyki tatarskie. Tak, to są słodycze, odstawiamy na bok. Najpierw będzie wstęp, cóż to za danie, a później będzie degustacja moimi kubkami smakowymi. Dania, które tutaj spróbujesz, Tomku, są to dania bardzo, bardzo tradycyjne, nasze tatarskie. Ja się na nich wychowałam. Podaję tak, jak zawsze podawały nasze babcie, nic nie modyfikuję. Stara receptura. Tak, poczęstuj się paluszkami własnymi. Super. Ja Odgryź kawałeczek. Kołdun, ale gorący. Odgryźć kawałeczek i trzeba wystać ten, to co właśnie chodzi, ten rosołek, który jest... Pychota. Pamiętajcie, mięsko tutaj nie świńskie. To jest nie ma w ogóle u nas wieprzowiny. Tutaj jest akurat wołowina. Weź jeszcze jednego. A jak ja to wszystko zjem? A kołduny to są wyjątkowe, Ale zobacz, to nie są zwykłe pierożki. Zobacz, nie wylewa się nic. Tak, to musi być odpowiednio przygotowane ciasto. Odgryź jeszcze raz kawałeczek, są gorące, więc i od razu ciągnij. Jest ten rosół? Jest rosół. Jest rosół i ma być ten rosół. Jeżeli nie ma rosołu, to nie są dobre kołduny. Popijamy rosołem. To są dania, powiedziałem, kaloryczne. Tak, treściwe. Treściwe, nie? Tak, nasze dania wszystkie, jakiekolwiek by nie były, są bardzo treściwe. O, ale rosół. Pomalutku, bo jest Koperkowy. gorący. Nałożę tobie kartoflanika. Kartoflanik to też jest forma... Co z kartoflami? Tak, i w środku. No. Jak się je? Jak będę miała już normalną kuchnię, to będzie to w dzbanuszku. Robię dziurkę. Tutaj Czemu? jest farsz, No. a już pokazuję. A tu jest masło. I teraz masełko wlewamy do środka i pomalutku proszę łyżką czy tam widelcem. O, cebulkę widzę. I nie tylko. Tam są ziemniaczki. Tłuszcz nośnikiem smaku. Jak najbardziej. I u nas nie ma margaryny w naszej kuchni, jest tylko masło. Okay. Masło, którym polewamy, dodajemy do różnych ciast, dodajemy do farszów, ale musi być masło. A w środku
farsz ziemniaczano-jajeczny i dużo Już pietruchy. muszę spróbować. Ojej. Możemy nakarmić wegetarianina, Tak jest. bo generalnie jesteśmy ludem mięsożerców i w większości potraw jest mięsko. Czy te wszystkie rzeczy są z własnego ogrodu? Większość tak. Ale smaczny ten kartoflanik. Jejku, czekajcie, Tak, o, macie, tak. spróbujcie, macie. O, hop, hop. Nie chcę nic mówić. Janetta poszła po jeszcze kolejne potrawy. Jeśli nie będzie odcinka przez kolejny miesiąc, to znaczy, że mnie po prostu rozsadziło od tych dobroci. Pierogi pieczone. I tutaj mamy 2 rodzaje pierogów. Dobrze, pieróg pieczony. Bym inaczej sobie wyobraził. Od którego zacznie? Jak się nazywa ten? Może dla niektórych śmieszne, dla nas było zawsze normalne. Bieluszowe dzieci. A dlaczego? Ponieważ u nas jest bielusz. Jest to długi, duży pieróg. To jest ciasto drożdżowe z mięsem i z dynią. Bardzo tradycyjny pieróg i od niepamiętnych czasów przygotowywany przez wszystkich Tatarów, gdziekolwiek by nie mieszkali. Po prostu Gryź. rozerwę to O. dłońmi, ale jakie to jest gorące. Cebulka, marchew, To jest dynia, wołowina. też dynia. Dynia, cebulka, O tak jak Jezu, mówisz. jaki to jest zapach. Gryź i próbuj. Gryza. Ciasto drożdżowe, mięciutkie, delikatne. W naszych potrawach tatarskich, w większości potraw nie ma powtórnej obróbki. To Czyli znaczy, nieogrzewane. wszystko jest surowe wkładane tam i wkładane do surowego ciasta i dopiero wtedy idzie do pieca. I to wszystko musi razem się upiec. A to jest sosik? Sos tatarski. Sos Nie tatar- ten, co w ostry? sklepie. To jest ostrość, daje czosnek. Ale jest bardzo Ale zdrowy. intensywny. I bardzo zdrowy. O matko, wy tutaj przyjeżdżajcie dla samego jedzenia. A jedzenie to jest jeden z elementów naszej tatarskiej kultury. Tak jest, 100%. Popatrz, co masz na talerzu. Cukinia. Cukinia z ogródka, cebula z ogródka, marchewka z ogródka. I nie robimy jakichś surówek najróżniejszych, tylko robimy tak, jak w domu zawsze nasze mamy i babcie robiły. Marynowały i kisiły. I to mamy wszystko na świeżo, nie ze słoika, ale to wszystko jest 2-3-dniowa zalewa. Wszystko na I na można świeżo. wszystko jeść bez niczego nawet, bez żadnych dodatków, Tak na jest. przykład pierogów. Pyszne. Marcheweczka nasza. Wasze zdrowie. Dzieciństwo się przypomina. Zgadza się. No. I nazywa się jeczpoczmak. Kiedyś jeczpoczmak, normalna nazwa i nikt nie wnikał w to. Teraz już wiem, że to jest po tatarsku, a oznacza 3 kąty od kształtu pieroga. I bardzo bym chciała, żebyś go spróbował. Dobra. Dobra, rozrywam, rozrywam. rozrywaj. O, to już jest, widzę, wegetariańska wersja. Nie, z mięsem. Nie, z mięsem halal. Ojejku, taki bardzo przyprawiony, powiedziałbym troszkę indyjskie przyprawy. Takie, Czuję? co lubimy, takie, co nam pasują właśnie do No, mięsa no. halal na przykład, nie? Czekaj, Ale- co tu widzę? Tutaj widzę ryż. Tak. Ryż, Widzę- marcheweczka, mięsko, Wołowinka. cebula, tam cukinia, najróżniejsze warzywa i to wszystko w zależności od tego, Ale zapach. jaki mamy sezon. Ale zapach, dobra. Co mamy? I to jest właśnie, staramy się, żeby mieć również mięso halal, jakby tutaj ktoś... A czym jest mięso halal? To tak jak u nas... Rytualnie? Tak, rytualny ubój zwierząt. I to jest halal. Dobrze. I teraz spróbuj buraka Kiszony. jako dodatek. Kiszony? To jest marynowany też. Marynowany burak. Z rzeżuchą? Z rzeżuchą. Z rzeżuchą. Może to estetycznie nie wygląda, to co robię. Ale zielenina jest ważna. Ojejku. A tutaj zobacz, chciałabym, żebyś popił kompotem z rokitnika. Rokitnik, inaczej oblepicha, tutaj znana. Jest to owoc bardzo zdrowy. To jest naturalna multivitamina. Nie ma drugiego Dużo owocu. witaminy C? Bardzo dużo witaminy C. Tak. Kolejna potrawa jest nie gotowana na wodzie czy na rosole, tylko parowana na parze. I dlatego te pierogi dłużej się parują, niż gotuje się normalnie, tak jak zwykle w rosole. Są to manty z mięsem cielęcym i z ziemniaczkiem. I tutaj mamy do tego cebulę znowu marynowaną. Tak. Czy z manty też się wysysa ten farsz? Nie. Kowy. Jejku, jaki to jest kolor Tak, i tam fantastyczny. marcheweczkę masz. Proszę. Tak. W naszej kuchni nie ma wieprzowiny, więc będą najróżniejsze mięska. I zagryźć cebulką. Ja ze sztućcami to na No i bakier, a najlepiej. ducha pustka, cebulka. Tak. Dobra. Tak. Słodziutka. No,
To wygląda jak wyśmienity deser. Tak, to może być jako deser. Coraz więcej gości przychodzi, którzy nie jedzą mięsa, my musimy ich nakarmić. Trzeba być elastycznym. Tak, i dlatego coraz więcej podajemy manty na ostro z białym serem, z czosnkiem lub manty na słodko. Manta na słodko, na pół. Tak. Tak jest. Tak. Tutaj widzę, że już się ser wyłania. Tak, Ale ładnie zblendowany, przemielony. tak. Pięknie zrobiony. I uparowane. I uparowane, tak, to ciasto. Ale najpierw spróbuję farszu Spróbuj na sera. czysto. Tak, bez niczego. Ojejku. Taki wiejski, domowy ser. Domaszny. Słuchaj, z byle czego nie zrobisz nic dobrego. Ale czuć to mleko, takie swojskie mleko. Gdyby młodzi ludzie do szkoły taką drożdżówkę zabierali, to cały dzień głodni by nie byli na pewno. O nie, a w naszej kuchni drożdżówka to jest ciastem podstawowym. Uważam, że najzdrowszym ciastem jest ciasto drożdżowe. I u nas, u Tatarów, zawsze tak było, że babcia uczyła mama córkę. I wszystkie kobiety musiały umieć zrobić drożdżówkę. A zrobienie drożdżówki to nie jest takie sobie proste. Tutaj mamy drożdżówkę, ale w środku mamy teraz sezon na jagody. Proste potrawy, proste przepisy Tak. i to lubię. Tu nie mamy w naszej jagodziance dżemu. O Jezu, jak się wysypuje. O matko, zobaczcie. Teraz zapach. Ojejku. Ja wciągam i normalnie czuję, jakby ktoś zbierał właśnie przed To moimi jest oczyma. prawdziwa drożdżówka z prawdziwymi czarnymi jagodami. Ojej. Próbuj. Jak u babci. Zobaczcie, te jagody się wysypują wręcz. Tutaj nie ma przesady, jeżeli chodzi o cukier. Bo czasami te jagodzianki są takie przesłodkie, bardzo słodkie. Ta jest taka, powiedziałbym, wyważona. Ja, gdybym został u ciebie dłużej, to Byś się poprawił. nikt by mnie nie poznał. Naprawdę. Mamy ostatnie danie. Który nazywa się czak-czak. Rodzynki, przepraszam, nie sezam, tylko mak. Tak, orzechy. Orzechy, miód. Miód. Dobrze mówię. No i ciasto wypiekane na głębokim oleju. Tak. Czyli to jest taka, można powiedzieć, takie ciastka. Ciasteczka, tak. Małe ciasteczka. Czak-czak. Podobnie. Jedzenie łączy. Czy w momencie, kiedy aktualnie na granicy polsko-białoruskiej dzieje się to, co się dzieje, czy to ma jakiś efekt? Czy to wpływa na biznes tutaj przygraniczny? Ma bardzo duży wpływ. I nie słuchajcie tego, co jest w telewizji, ponieważ Podlasie całe czeka na turystów. My tutaj jesteśmy, my tutaj mieszkamy. Wystarczy zapytać tych turystów, którzy się nie bali i przyjechali. Przyjechali i każdemu powiedzą, że jest czysto, ekologicznie, bezpiecznie i jest cudownie. Tym bardziej, że mamy tutaj na Podlasiu wspaniałych ludzi. Janetto, bardzo Ci dziękuję. Łapkę Dzięki. ściskam. Ja również. Wszystkiego dobrego, odsyłam widzów do Was. Jestem tutaj. No i pytajcie Staram o się Janettę. być. Wszystkiego Tak, dobrego, dzięki pa bardzo. pa. Hej, pa pa. Wychodzę od Janety z tatarskiej jurty jak od cioci, jak od rodziny. Tak się tutaj czułem, tak się tutaj czuję w Kruszynianach. Moi drodzy, jeśli będziecie w tych stronach, a jeśli nie myślicie o tym, żeby przyjechać, to pomyślcie o tym, żeby przyjechać, odwiedzić tenże zakątek Polski, bo warto. Moi drodzy, kończymy odcinek. Pamiętajcie o łapce, komentarzu i rzecz jasna o podaniu odcinka dalej. Więc cieszę się, że udało się dokończyć serię z Podlasia. Bardzo dziękuję wszystkim widzom nowym i starym. Pozdrawiam wszystkich nowych, bo was przybyło, co moje serce raduje. Seria domknięta. To ostatni odcinek i zapraszam na kolejną serię z zagranicy. Oczekujcie, oglądajcie. Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku, żeby nowego odcinka nie minąć. Kłaniam się nisko i pozdrawiam. Do widzenia.